Hello mga kabsat! Welcome back dito sa ating video lesson part 2. Okay? Tagalog-Ilocano with English words. So ituloy na natin yung ating pag-aaral ng mga Ilocano words with English words. Okay? So basic pa rin to guys. Tiyan. Sa Ilocano, same lang din siya. Tiyan. Tiyan. Pag binigyan siya sa Ilocano is tiyan. In English, belly. Puwit. Sa Ilocano, ubet. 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 In English, buttocks. Bituka. Sa Ilocano, bagis. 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 In English, guts. Leeg. In Ilocano, tinged. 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 In English, neck. Likod. Sa Ilocano, pareho lang din siya. Likod din. Likod. In English, back. Dibdib. Sa Ilocano ay barukong. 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 In English, breast. Araw. Sa Ilocano, aldaw. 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 In English, sun. Buwan. Sa Ilocano, bulan. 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 In English, moon. At saka month. So, ang month sa Ilocano ay bulan din. At ganun din sa Tagalog. Buwan. Okay? So, bulan. Between. Sa Ilocano, same lang. Between din. Okay? Between. In English, star. Tubig. Sa Ilocano, danum. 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 In English, water. Ulan. Sa Ilocano, tudo. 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 In English, rain. Ilog. Sa Ilocano, karayan. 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 In English, river. Buhangin. Sa Ilocano, darat. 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 In English, sand. Alikabok. Sa Ilocano, tapok. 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 In English, dust. Lupa. Sa Ilocano, daga. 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 In English, soil. Hangin. Sa Ilocano, angin. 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 So, tinanggal lang yung H. Angin. In English, wind. Usok. Sa Ilocano, asok. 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 In English, smoke.
apoy. Same lang, apoy. In English, fire. Abo. Sa Ilocano, dapo. Da-po, dapo. In English, ash. Kalsada or daan. Sa Ilocano, dalan. Da-lan, dalan. In English, road. Gabi. Sa Ilocano, rabii. Ra-bi-i, rabii. In English, night. Araw. Sa Ilocano, aldaw. Aldaw, aldaw. In English, day. Taon. Sa Ilocano, tawon. Ta-won, tawon. In English, year. Mainit. Sa Ilocano, napudot. Na-pu-dot, napudot. In English, hot. Malamig. Sa Ilocano, nalamiis. Na-la-mi-is, nalamiis. In English, cold. Puno. Sa Ilocano, napunno. Na-pun-no, napunno. In English, full. Bago. Sa Ilocano, baro. Ba-ro, baro. In English, new. Luma. Sa Ilocano, daan. Ay, mali pala. Mali yung pagbigkas ko. Sorry. Daan. Yun yung tamang pagbigkas. Daan. So, sa Ilocano yung luma, daan. Okay? Daan. In English, old. Mabuti. Sa Ilocano, nasayaat. Na-sa-ya-at. Nasayaat. In English, good. Masama. In Ilocano, dakes. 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 In English, bad. Marumi. Sa Ilocano, narugit. Na-ru-git. Narugit. In English, dirty. Tuwid. Sa Ilocano, lintag. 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 In English, straight. Matalim. Sa Ilocano, natadem. Na-ta-dem. Natadem. In English, sharp. Mapurol. Sa Ilocano, namodel. Na-mo-del. Namodel. In English, dull. Makinis. Sa Ilocano, nalamuyot. Na-la-mu-yot. Nalamuyot. In English, smooth. Malambot. Sa Ilocano, nalukneng. Na-luk-neng. Nalukneng. Minsan ang pagbigkas nila dito ay silent K. Okay? So, ganito siya. Nalukneng. Nalukneng.
Ganun. Okay? So, in English, soft. Matigas. Sa Ilocano, natangken. Na-tang-ken. Natangken. In English, hard. Magaspang. Sa Ilocano, nakirsang. Na-kir-sang. Nakirsang. In English, rough. Madulas. Sa Ilocano, nagalis. Na-ga-lis. Nagalis. In English, slippery. Basa. Sa Ilocano, nabasa. Na-ba-sa. Nabasa. In English, wet. Tuyo. Sa Ilocano, namaga. Na-ma-ga. Namaga. In English, dry. Malapit. Sa Ilocano, asideg. A-si-deg. Asideg. In English, near. Malayo. Sa Ilocano, adayo. A-da-yo. Adayo. In English, far. Okay mga kabsat, yan ang part 2 ng ating lesson. Basic Tagalog Ilocano with English words. Okay. So, abangan nyo yung aking mga gagawin pang lessons. Ang next ko naman gagawin ay yung mga phrases naman para talagang matuto tayo magsalita ng Ilocano at English na rin. Okay? So, hanggang dito na lang muna. At sana ay matandaan nyo yung ating mga napag-aaralan. Basta paulit-ulit lang nating panoorin at tandaan yung mga words na tinuturo natin dito. Okay? So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe na po at pakiclick na rin yung bell button para updated kayo sa mga susunod ko pang mga video lesson. Okay? So, hanggang dito na lang. See you again next time. Bye-bye!